sangkaning radiusipun katedunang dados 6 kilometer, pengungsi akéhan sampun kadadosang mawali ring jero soang-soang. Sakadi krama Désa Adat Yeha, Désa Sebudi, Kecamatan Selat, yadiastun asapunika kantun akéh sané jenek ring pengungsian. Wénten sawatara 1.500 langkung krama Désa Adat Yeha utawi Banjar Dinas Yeha, Désa Sebudi, Kecamatan Selat, Karangasem, madunungan ring makudang-kudang genah sakadi ring Sanggam Muncan wiadin Désa Rendang. Sasampuné radius katedunang dados 6 kilo, krama akéhan sampun mawali santukan Désa Adat Yeha dohipun 6,5 kilo saking kawah Gunung Agung. Yadiastun asapunika, akéh taler sané kantun jenek ring pangungsian, rumasuk krama Yeha sané madunungan ring wewidangan Banjar Dinas Lansat, Désa Rendang. Pemerintah wiadin angga sané mapaiketan kaptiang status siaga, napi malih margi irika dahat kaon sané majanten dados pikobet rikalaning wénten evakuasi. Mengikuti arus teman lah, pulang ke kampung. Apabila terjadi sesuatu, mohon kepada pemerintah untuk himbauannya, bagaimana caranya untuk mengantisipasi agar jangan sampai, ya, masyarakat merasa resah dalam, nah, berangkat dari rumah menuju ke tempat pengungsian, misalnya terjadi kemacetan, misalnya terjadi sesuatu hal yang tidak kita inginkan, tolong untuk pemerintah yang memberikan himbauan agar masyarakat, nah, terutama di 15 desa, termasuk Yeha, merasa tenang. Kelian Banjar Dinas Langsat taler setata nyanggra becik pangrauh krama sané madunungan ring désanipun. Kalau mereka memang mau tinggal di sini, kami persilakan. Kalau merasa aman, silakan untuk kembali ke tempatnya masing-masing. Dan juga saya sudah, apa namanya, berikan masukan. Seandainya mereka kembali ke tempatnya mereka nanti di sana, agar dikoordinasikan sistem evakuasi yang jelas, agar Siosan ring Banjar Langsat, panyatusan krama Yeha taler madunungan ring Banjar Tengah Rendang. Krama Yeha sané madunungan ring Banjar Tengah mawali ka jero soang-soang rikalaning rahina kémanten. Sare sampuné wengi mawali malih ring pangungsian. Yadiastun genahipun langkungan saking 6 kilo saking kawah, krama irika ngaptiang mangda kantun prasida kicén wantuan logistik saking pemerintah. Gargita, Bali TV.